Quizás has sentido dolor de oídos o presentas dificultad al abrir o cerrar la boca. ¿Se te han fracturado algunos dientes o tienes sensibilidad a la hora de masticar? Podrías estar padeciendo de bruxismo. El bruxismo maltrata nuestro sistema masticatorio y este daño se evidencia en dientes fracturados, dientes desgastados, sensibilidad dentaria, dolor o pesadez muscular a nivel del cuello, la articulación, dolores de cabeza y muchos signos y síntomas más. El daño que genera el bruxismo se puede controlar. Acá en Plus Dental Care contamos con 2 tratamientos que se deben realizar paralelamente: el uso de una férula miorrelajante y la aplicación de toxina botulínica. La férula miorrelajante es un dispositivo de acrílico resinoso que normalmente va en el maxilar superior y lo debemos usar el mayor tiempo posible. La toxina botulínica se aplica sobre el músculo macetero, que es el músculo más fuerte de la cara, por lo tanto, el que más daño hace a la hora de bruxar. Se ha visto que con el uso de toxina botulínica sobre el músculo macetero, este va perdiendo fuerza y volumen, por lo que con el bloqueo de este músculo ya tenemos el 50% del tratamiento de bruxismo controlado. Si crees que estás padeciendo de bruxismo, coordina una cita conmigo acá en Plus Dental Care para poder evaluarte y manejar tu caso de forma personalizada, ya que cada paciente es único.